Halo guys, selamat malam guys. Ini malam pasimu beli ini buat guys. Ah, batuk saya guys, selisma karena hujan guys. Tidak tahu apa nama ini obat guys. Saya pun tidak tahu obat apa ini guys. Saya beli guys. Guys, apa-apapun kalau jenis obat guys, kita tengok dia punya expired date guys. Guys, dia packing 9 hari bulan 9 tahun 2022 guys. Jadi dia expired date bulan 9 tahun 2025 pula, bukan 2023 guys. Guys, apa ini mata guys, bulan 9 2025. Saya bilang bulan 9 2023. Aku udah nampak dia punya 5 di ujung guys. Apa-apapun kalau obat guys, kita tengok. Kalau obat botol kita tengok dia punya expired date dulu guys, sebelum kita minum guys. Ini baru terang guys. Nah guys, 9 hari bulan 9 guys tahun 2025 dia punya expired date. Nah, kadang dia guys ditutup dia, kadang di tepi dia guys. Saya ini tadi guys, saya beli ini guys kemarin guys, sudah separuh botol guys, baru kurang-kurang setnya batuk guys. Nah guys, 2 lapis guys. Dan kita perhatikan guys, selepas kita pakai kita mesti kasih ketat dia punya tutup guys. Manis guys, manis guys, ini obat guys, terlalu pekat guys, manis guys. Nah guys, ini guys jangan ikut pasimu guys. 1 teaspoon saya minum guys, pekat ini guys. Kalau bully guys, kalau macam budak-budak simpan sini baru gaul sedikit guys, baru minum dia punya air guys. Saya tidak guys, terus simpan di sini guys. Manis guys. Nah guys, petang saya beli kemarin guys. Nah, baru berapa kali saya minum guys, satu sudu guys, baru 3 sudu guys. Nah di ketiga sudu ini guys, baru 3 sudu guys, 1 sudu lagi, 3 sudu. Dia sudah 2 sudu di ketiga ini guys, ada kurang sudah saya punya batuk keraan guys. Wah, hujan saja guys, hari-hari hujan panas guys, begitu loh guys, batuk-batuk guys, ini semua guys. Tapi saya tidak demam loh guys. Nah inilah guys peracang saya guys. Nah nampak ini guys, inilah saya tadi guys, tersalah dia punya date guys. Nah ini guys, dia berapa nampak guys, bulan 9 tahun 2022. Dia punya packing, dia punya expired date bulan 9 tahun 2025. Guys, berarti dia ada 2 tahun lagi dari sekarang guys, supaya deh. Apapun kalau kita beli obat botol guys, kita mesti mau tengok dulu guys dia punya expire, apapun obat guys. Begitu. Dan kalau kita mau sudah kita baik guys, obat botol yang kita beli mesti dia punya tutup ini kita kasih ketat guys, supaya angin tidak masuk guys, supaya apabila kalau dia belum expire guys, kita beli pakai balik guys. Tapi kita tengok juga guys, tengok dia punya keadaan. Kalau masih cantik, kita tengok masih pekat dia punya tuh guys, belum ada apa-apa, kita boleh guna lagi. Kalau dia macam tidak terketat guys, kita tidak boleh guna lagi guys. Begitu. Nah guys, baru 3 sudu saya minum guys, ini boleh tahan guys. Tapi apa-apapun obat ini guys, dia bergantung daripada apa ini guys,
kita punya batuk ini guys, banyak jenis guys. Ada yang obat begini baik, ada yang cap kelapa, macam-macam guys. Dia bergantung daripada kita punya penyakit tuh ngam dengan tuh obat guys. Nah, kalau ngam dia ngam guys, kalau tidak kita cari lagi guys. Sebab obat batuk ini banyak. Kita batuk ini pun banyak jenis juga guys. Oh ya, cap ibu dan anak, obat batuk cap ibu dan anak guys. Langsung kita baca. Nah guys, ini guys obat batuk cap ibu dan anak ini guys. Kalau saya punya anak perempuan tuh guys, dia tidak boleh minum guys. Dia tidak ngam sama dia. Aku saja yang ngam, pasimu ini yang ngam. Anak saya tidak ngam. Oke guys, sampai di sini saja guys cerita kita pada malam ini. Saya bersyukur dan berterima kasih atas sokongan dan dorongan Anda. Manggung amatlah hargai guys. Bye bye guys.